Следовательсемпе экспертсем халӗ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Ҫак тискер пулӑма уҫӑмлатса камӑн мӗнле айӑп пулнине палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Шупашкарта йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Чӑн малтан 48 килограмм таякан хӗрсем хӑйсенчен икӗ хут йывӑртарах штанга йӑтса вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Енрен миҫе ҫын хутшӑннине тата ӑмӑрту вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусем ирттерме Чӑваш Ен яланах хатӗр. Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва тӗп хулари маунтинбайк центрӗнче йӗркеленӗ. Кунта спортсменсене ӑмӑрту умӗн шӑм-шакка ҫемҫетмелли лапамсем тата курма килекенсем валли вырӑнсем тунӑ. Ҫак кунсенче маунтинбайк центрӗнче 40 ытла регионтан 200 ытла спортсмен тата вӗсене хаклакан 50 тӳре килсе ҫитмелле. Ӑмӑртура пирӗн республика чысне виҫӗ спортсмен хӳтӗлет. Вӗсен йышӗнче Яна Мохина. 21 ҫулти хӗр 2014-мӗш ҫулта Раҫҫей чемпионӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Нумай пулмасть Сочирен таврӑннӑ, халӗ ҫӗнӗ вӑйпа тӑван кӗтесре иртекен ӑмӑртура та ҫӗнтерме ӗмӗтленет. Паян та, паллах, пӑшӑрханатӑп. Миҫе ӑмӑртура хутшӑнсан та пӑлхану яланах пур. Ман шутпа, ҫавӑн пек пулмалла та. Вӑл мана чӑрмантармасть. Паян пирӗн тӗллев кунта мала тухса тӗнче чемпионатне каясси. Яна пухмачӗнчи балсене шутласан ӑна виҫҫӗмӗш вырӑн панӑ. Хӗрсем хыҫҫӑн арҫынсен тупӑшӑвӗ пуҫланать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енрен Анатолий Находов пулӗ. Ыран вара Наталья Хлёсткинӑн яваплӑ кун. Чӑваш хӗрарӑмсем ҫавӑн пек очень дисциплина трудолюбивая. И эпӗ ман надежда пур, что вӗсем очень успешно выступать тӑваҫҫӗ. Ӑмӑртура мала тухакансем валли 45 медаль хатӗрленӗ. Вӗсене ҫын виҫипе пайланӑ сакӑр ушкӑнри хӗрпе каччӑсем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн спортсменсемпе тӳресем, специалистсемпе хӑнасем спортри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Йывӑр атлетикӑпа ҫыхӑннӑ паянхи йывӑрлӑхсене татса пама тӑрӑшӗҫ, правилӑсенчи улшӑнусене пӑхса тухӗҫ. Хӗрарӑмсен ҫемье тӗрекӗ пулса, ача ҫуратса килте ҫеҫ лармалла тесе шутлатӑр пулсан, эсир йӑнӑшатӑр. Вӗсем паян 70 ытла килограммлӑ штанга йӑтса тӗнче чемпионатне лекме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расим Мухаметов.